De nouvo nou rezwenn pour en lot Nouvel Sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Dan match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, St Michel in bat Revengers 5 gol lo 0. Aksyon foutbol Premye Divizyon i kontinyen demen avek match ant Foresters e Kan Anse Réunion, match ki pou konmans apartir 6h15 Stad Linite. Demen pou osi annan en match Lig Trwazyenm Divizyon, sa enn pou ant Perseverance ek Beau Vallon, li pou konmans apartir 6h diswar lo Stad Popiler. Me antretan, dan Lig Dezyenm Divizyon, Real Maldives i reste touzour favori pour ranport tit lig sa divizyon. Yer zot sorti en gol deryer pour fer viktwar 3-1 lo Lion LMS. Dan sa match, Marlon Rose ti skor de fwa pour ed son lekip Real Maldives pran tou le trwa pwen e an menm tan mentenir zot parkour zero defet dan lig sa sezon. Lekip Real Maldives an zonn ki an se moman premye lo latab Lig Dezyenm Divizyon, ti'n vin dan sa match avek en lespri kit zot parkour san okenn defet dan Lig Dezyenm Divizyon. En viktwar yer pour sa lekip lantrener Don Anakura ti pou osi vedir ki zot ti pou reste favori pour sa tit sanpyon Lig Dezyenm Divizyon. Dan sa match yer kont Lions LMS, sa lekip byen boner ti konmans montre zot lentansyon pour en viktwar. Byen boner zot domin en pti pe milye laplenn e lo sa lesey la, Jean Delors i met sa enn konpletman akote. Toudmenm sa lekip ti reste touzour dominan en pti pe partou lo laplenn e detanzantan met en pti pe presyon lo laliny defans LMS. Dan 18yenm minit, letan ki Andrew Jacques i anvoy sa enn devan pour Jean Delors, me son finisyon ti tro fasil pour golkiper Jean. De lot kote, lekip Lions osi ti konmans reazir e detanzantan esey fors dan defans Maldiv. Me si Maldiv pa ti'n servi zot sans boner dan sa premye 30 minit, zot ti pou pey ser. Dan 33yenm minit, letan ki Achille Simeon i tonbe dan kare penalti e boul i deflekte lo li, refri Landry i donn desizyon ki ti annan en zwe lanmen, donk en penalti pour Lion LMS. Ti annan protestasyon sorti dan kan Real Maldives. Lo premye lesey, Chanil Marie byen trouve par kiper Madrid Adrien ki tir sa enn, me lo rebound Marie i korize pour met Lions dan lavans dan sa rankont e laskor ti'n ariv 1-0. Sa gol ti'n kapab dir sakouy en pti pe sa lekip Lions, parski selman 2 minit pli tar, sa lekip ti menase pour double zot lavans, me lo sa lesey, Jarel Sizet, se poto ki sov kiper Adrien. Maldiv ki pa ti anvi konn zot premye defet dan lig ti reazir lo sa sanzman, se Marlon Rose ki pou ranplas Mugisha Ayubu, en sanzman ki ti pou tonm byen. Dan 41yenm minit, swivan fot lo Jean Delors, Maldiv i benefisye avek en free kick. Sete zwer ranplasan Marlon Rose ki met Maldiv lo egalite lo sa zoli free kick. Sa gol ti remet lespwar Maldiv lo zot parkour san defet dan Lig Dezyenm Divizyon. Dan sa dezyenm lanmwatye ti'n sorti en Maldiv pli ofansiv ki sa premye 45 minit zwe. La zot kontinyen rod sa gol ladiferans ki ti pou fer zot sorti avek tou le trwa pwen. Dan 53yenm minit, swivan en korner, ankor zwer ranplasan Rose pou bat golkiper Jean pour en dezyenm fwa e konn son dezyenm gol personnel dan sa rankont. Vreman la, ti en super sub pour sa lekip Real Maldiv ki ti aprezan devan lo skor 2 lo 1. Malgre esey rod sa gol egalizasyon, LMS pou napa okenn repons sorti kot zot. E dan 66yenm minit, letan ki Jean Delors i ganny met ater dan kare penalti, refri Landry ti ziz sa enn en free kick an deor kare penalti. Me lo sa zoli lesey la, boul i refize antre dan gol. Me par kont lo rebound, Jean Delors i fer sir i fer kontre sa enn pour donn Maldiv laviktwar 3 gol lo 1 lo Lion LMS. Sa viktwar i fer ki Real Maldiv i koste pli pre avek ranport lakoup dezyenm divizyon, me toudmenm zot pou bezwen esper zot rankont kont zot gran rival Bosco pour konn favori pour sa tit. Premye half in ganny deroule, nou'n overconfidence. Petet nou'n pe zwe lo nou tim, be in arive ki nou'n met en gol avan nou, i ti bon pour nou konnen ki mannyer nou kapab overcome en score dan lefitir, si en match parey sa dernyen match, ki nou bezwen fer pour nou kapab overcome en score. Mitan dan vestyer nou al koze pour dir, si nou anvi pwen pa kit nou, fodre nou lev nou nivo ki nou pe zwe. E erezman, nou sanse lo bann set pieces, nou kapab convert sa bann free kick ki nou gannyen. E i reste nou sa dernyen match, pe nou al dan kan, nou bezwen dir ek marmay, fodre la nou lev plis ankor. Dir sa foutbol, nou ti pe esper sa dernyen match la, sa game ek Lion, ki nou ganny en viktwar, menm si nou performans pa tro bon, me lesansyel nou ganny sa 3 pwen. An zeneral, pour mwan, mon pa tro war li mal. Vi ki nou en lekip ki'n fek zwenn kanmarad, pa bokou letan, 3 semenn pase, nou pe esey met ansanm. Nou pa'n fer pre-season ankor, pa lo la. Be letan ou pe get nou trwa dernyen game ki nou'n zwe, trwa tim ki pe lager lig anler. Me letan mon pe get rezilta, pour mwan i pa mal pour nou, me selman i ankor annan en ta lespas travay pour nou fer ankor, pour nou aranze. E an zeneral, letan ou pe get game li menm, Real Maldives i pa'n sa lekip ki'n vreman dominan, sirtou zot in servi zot bann sans lo bann set pieces kot zot in kapab score. Me anyway, pour nou, nou ava retournen, nou ava esey aranze koze, nou ava esey gete bann lezot lekip ki vini, ki mannyer pou ete. Donk, sirman la, match enteresan ki ou devret met an tet, match ant Real Maldives avek Bosco FC. Byensir, le de lekip ki gran favori pour ranport tit lig dezyenm divizyon. Dan naze, enn bann defi ki bann atlet ki pratik sa sport lo La Digue i fer fas avek, se ki i napa en basen naze pour antrenn ladan. Se lantrener Olivier Nibourette ki'n dir sa dan en interview avek SBC. I ti pe koz lo formasyon ki'n fek swiv Sid Afrik resaman. Sa formasyon 3 zour Johannesburg, Sid Afrik, ti organize par Konfederasyon Afrikenn de Natasyon, CANA, anba patronaz Federasyon Enternasyonal de Natasyon, FINA. Progranm FINA, Swim for All, Swim for Life, ti anmenn ansanm enstrikter naze sorti dan 19 pei Lafrik, parmi ti lantrener baze La Digue, Olivier Nibourette. Pour mwan, mon aprann en pe ki mannyer mon kapab pran sa bout, met avek delo sale, vi ki nou napa swimming pool La Digue. Aprezan, mon kapab met en pe sa ki mon aprann, met avek mon leksperyans delo sale. Nibourette, i travay konman en zofisye spor avek Konsey Nasyonal pour Spor, e i osi lantrener La Digue Veuve Swimming Club. Kapab dir depi sa lannen, nou pa ankor fer en bon lantrennman. Akoz premyerman, nou napa okenn coach ankor La Digue. Kan mon ti lans lapel, okenn dimoun ki konn en pe lo naze, coaching, ti a vin donn mwan en koudmen. Akoz depi sa lannen la, mon'n al Lezip avek marmay dezabilite, pour nou ti al Special Olympic. E mon pa'n ganny sans pour kapab train marmay. E an retournan, mon'n al sa kors la avek Lasosyasyon Naze. Kot i en gran mankman. Kan la prezan ki mon pe konmanse, mon napa bokou letan, alor mon pou esey, nou esey nou mye ki nou kapab, zis pour partisipe pour le moman. Lantrener Nibourette, i dir ki problenm disiplin avek zanfan konmela i reste en defi. Toudmenm, i dir ki i kontan travay avek tou zanfan. Dan Sesel antye, mon krwar tou dimoun i konnen i annan en problenm disiplin. E sa tou mon ganny problenm avek marmay kot nou bezwen deal ek zot serye, bezwen vin strik ek zot, akoz menm zot pa le ekoute, zot bann problenm disiplin. Me tandis ki dan spor, mon pou dir, sa marmay kanmenm, zot annan zot dezabilite, sa marmay zot ekout byen, zot annan bon disiplin, e konmsi i gou travay ek zot. Sa, mon satisfe. La Digue napa en swimming pool pour antre naze ladan. Tou i ganny fer dan delo sale, e sa dan li menm i en gro defi. Parey letan nou al compete la, nou al compete dan swimming pool. Selman open water ki dan delo sale. Nou annan lavantaz open water, me selman lo kote konpetisyon swimming pool, bann marmay Mahé, national team, e lezot klib, zot annan plis lavantaz ki nou, akoz zot abitye dan swimming pool, E nou pa abitye. Me nou kanmenm sa, nou sey fer zefor sa, pa ki delo sale, nou sey al Praslin tou, pour nou al train dan swimming pool, me selman nou pa ganny ase letan. Nou problenm se nou bezwen kit isi 3h30, apre ou a 5h nou pe retournen. I pa ase letan. Letan ou fini ariv Praslin mwen 1h15, apre pran en bis pour ariv 4h, ou annan zis letan manrmay met pare. Kekfwa zis 45 minit training dan swimming pool ki i napa en sans, me selman i touzour keksoz selman. Sa voudre ki lotorite i ekout zot bann dimoun, zot pep. Akoz bokou dimoun, an zeneral, enkli mwan menm, enkli manrmay lekol, zot pe demann swimming pool La Digue. Kekfwa i annan ki dir i pa neseser akoz pa letan, konnen premye, lo komansman dimoun i tann nonm swimming pool, zot anvi. Me selman letan swimming pool i la, pa tou, konmsi zot lentere i sorti. Me selman nou pe get devlopman spor. Pa pe get lentere dimoun. Apre, atraver, mon annan en pti group ki enterese dan naze. E menm i annan de trwa adilt ki anvi aprann. Alor, mon ti a voudre ki zot konstri, rod en landrwa, konstri swimming pool kot nou kapab devlop nou bann atlet, anmenmtan bann adilt ki anvi aprann, nou kapab ganny en swimming pool pour fer bann laklas naze osi. Annou swete ki bann lotorite i ava ekoute e donn La Digue en swimming pool. Antrener Nibourette i remersye Lasosyasyon Naze e NSC pour zot sipor. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv sa enn.